anybody home? What, you daydreaming again? Number of times I've seen you looking up at this wall, I told you you'd make it to the big show. Now here we are. UFC debut right around the corner. All right. UFC promo crew's back here. We're gonna do an interview in a few minutes. But first, I need you to fill out this release form. Height, weight, nickname, Bruce Buffer, he's gonna need all of that, right? はい、どうも、うくしです。UFC4 をまたやっていきたいと思います。今回から、またですね、キャリアモードを、やっていきたいなと思います。で、以前ね、僕はキャリアモードをプレイして、まあ一応、フェザー級のね、オリジナル選手で、まあチャンピオンになって一旦ね、ちょっとそこでストップしている状態なんですけれども、ちょっとね、まあ一からやりたいというのと、今回いろいろね、今までこう選手作成を、してきて、で、今回は、朝倉海選手を、一応使ってですね、UFC のチャンピオンを目指すというふうな、まあ形でやっていきたいと思いますんで、まあちょっと毎日ね、まあこう連続で更新するというよりは、まあ定期的に、やっていきたいなというふうに思ってますんで、まあ他のね、企画とかと一緒に、まあ選手作成したりとかもやってますんで、まあそれと一緒に、やっていこうかなというふうに思ってますんで、ぜひよろしくお願いします。ということで、朝倉海選手で、UFC のチャンピオンを目指すということでね、今度キャリアモードをスタートしていきたいと思いますんで、ぜひよろしくお願いいたします。じゃあ早速、いきますんで、お願いいたします。はい、ということでおなじみデイビスのね、この、会話から始まるキャリアモードなんですけど、I just hear there's an interesting story about how you two started working together. Yo, he wants to hear about your first fight. First fight. I hear it's a good one. He hates when I tell a story, but oh man, I will never forget the first time I saw this kid. He was getting busted up. He looked like a zombie.ゾンビ。あー、このね、対戦が一番厳しいんですよね。Right, so yeah, this kid caught my eye because his eye was all busted up and bruised. ボロボロになっている。It was obvious that the opponent was way more experienced.まあちょっとその海選手のまあ違う世界線というかですね、まあ本当にね、単身でこう UFC を目指していたらこんなストーリーがあったかもしれないっていう感じで見てもらえるといいかなと思いますけど。さあ行きましょうか。これね、勝つの厳しいんですよね。ラウンド3なんでね、とりあえずね、判定も行くのも大事ですけどね。まずはね、ちょっとでむちゃくちゃ効いた。厳しい厳しい。ちょっとダメージがね。うわあ、強いんだよな。うわあ、なんとか耐えたいな。5分間これ逃げ回るの無理なんですよね、ほんと。あん、前に出ないと。オーバーハンドにかける。よし、うい、くー、つえー、おおほら、うおおい、アッパ、なんか入ったね。なんと効かせたい。オッケー、ナイスカウンター。シュッ、ういっ、ういっ、あー打ち負けるね。オッケー、
ケイ、ナイス。うわー、ここでタックルうまいな。まあまあまあ、ここはねとりあえず、うーい、まあ、ここはちょっとしっかりガードして、まあ、立ち上がりましょう。まずはね、よし、半分、2分半、なんとか持ってますよ。うい、オッケー、ナイス。うわー、1 カウンターでやられちゃったな。やっぱ勝てるんでしょうね。一回勝ってみたいな。This isn't one of those stories where you find someone amazing out in the middle of nowhere just knocking people out. No. I just found a kid with heart like I'd never seen. So I reached out.はい、ということでスタートですね、UFC のチャンピオンを目指して、まあこうね、ずっとね、まずは UFC デビューまでね結構道のりがあるんで、で、UFC の世界で新しいキャリア、これを、EA にするとね1からできると思う。1回やってる方はねこれが選べるようになるんで、結構この UFC にデビューするまでがね結構面白かったりもするので、そこはねじっくり、まあ UFC デビューまでの道のりをちょっと楽しんでいきたいなと思いますね。 Good, good. Five more seconds. Let's go. Work. Work. 海選手ジムにやってきましたね。 Beautiful. Hey, look who it is. Welcome to my gym. The champions are made.I can tell from that last fight, you got tons of heart, so I'm not surprised to see you back at it so soon. And you got great physical ability too. Thanks. Oh, いいっすね、なんか。Alright? Okay. Some people think that fighting is simple, like checkers, but you and I, we know better, right? It's more like chess. You have to have all the right pieces and know how to use them. Alright, the masters make it look simple, but it takes hard work.本当に格闘技は頭を使わないと勝てないっていうね、やっぱりあの天心選手だったりね、久保優太選手だったりとかっていうのは対談で言ってたりとかもしましたけど、本当チェスみたいにね、いろんなプランを練って、考えながら戦ってるって言ってましたもんね。特に総合なんかはね本当に選択肢が多い分、Because in this game, if you don't know how to throw them hands, put together some combinations, and manage your stamina, you're gonna end up hitting nothing but air and sucking wind. That's true. So, listen to my voice. I'm gonna call out some instructions. You follow. Good? Good. Let's go. All right. 発音がいいな。Okay. さあ、パンチのまずは、打ち方からですね。はい、ストレート。Okay. Okay, okay. Focus on hooks now. Hey, wish. Wish. All right, let's go. Uppercuts now. Oh. Great. Let's do another. Hey, 次 body straight. Hey, hey, hey. Good, good. Now, body hook. Hey, hey, hey. Good work. Next set now. Body uppercut.強い、いいですね。お、レベル上がりましたよ。オーバーハンド、えい、えい、えい、これはもう必殺技ですね。ボクシングコンボ、ワンツー、ボクシングコンボツー、あ、そういうことね。上級コンボ、パンパン、これ上級なのか、ジャブフックですよね。ケイ、ケイ、ケイ、bring it in. Some good work. Now let's see how that technique holds up against a live sparring partner. Now here, the name of the game is hit and don't get hit, right? The sweet science. Easy to say, hard to do. So, hands up, use your feet. Let's go.
はい、次はディフェンスコードでございますね。いや、懐かしいですね。キャリアモード一番最初やった時ね、すごい楽しかったですね。この辺、この辺がなんか一番こう楽しかった記憶もありますね。なんか、じゃあスパーリングチャレンジ、はい、頭部へのブロック。Let's see some blocks now. Body. Now you're learning. Okay. Okay. Now let's move your head and dodge those strikes. Good, good. Moving on now. 上半身傾けからの攻撃。Nice strike. That'll keep him honest. Keep grinding. Keep pushing.ほうほう、パンパン、おお、なるほど、いつもやってますねダッキングからのアッパー。 OK、 練習間に攻撃を当てろ。 OK、 Yep、Keep doing that.ハハッ。 OK、 ウィッツイッツ、ほい。 OK、 OK、 バッチリ。ボクシングがやっぱ一番楽しいですね。 Working there. Technique is solid. Amazing what a little coaching can do. Alright, OK, listen up. Just got a text about another amateur fight card coming up.All right. The opponent's a pretty basic brawler, so you'll pick him apart. 今のテクニックを使えば圧倒できるだろう。I hope you're ready, cause I already said. むしろ今から言うし、このテクニックしか使わない。You good? I'm good. My man. Let's go. ボクシングで、勝ち続けること、まあそうなんですよね。そもそも今回カイ選手はボクサータイプに一応スタートが、なってますんで。パンチの威力とか上げるのが一番早いんですよね。なんで、まあしばらく多分ボクシングで、まあ中心にというかね、ボクシング中心で、戦っていく感じになるかな。初めてのアマチュア戦。もう駐車場から。いいっすね。気合入ってますね。さあ行きましょうか。さあ前回みたいになりませんよ。とはいえちょっと蹴りもね入れてかんの。めちゃくちゃ蹴ってくるじゃん。ナイスカウンター。 OK、 アッパーからオーバーハンド、返しのフックからローでハイキック。こいつロー結構蹴ってくるな。 OK、 ナイス。おお、めちゃくちゃ蹴ってくる。どうだ、はい、ナイスロー。
ボディ。オッケー。ほいほい。上がりましょう。で、ここですよね。アッパーからオーバーハンド。うい、うい。ボディ。うい、うい、うい。オッケー。おい。ほっ、ほっ。ボクシングが一番楽しいですね。オッケー、ナイス。オッケー、ナイスボディ。ハイキック。ローも蹴っていきましょう。しかしやっぱパンチ力がないのかな。やっぱなかなか倒れないですね。オッケー、ナイスフック。おい、快勝です。うん、いいですね。いや、気持ちがいいですね。まあ、ということでアマチュア初戦をなんとか、勝利で飾ることができました。はい、ということで、まあなんだ、ファンは189人か、まあここからスタートというふうな感じですね。はい、ということで、まあ、今回はですね、一応ここまでにしたいなと思います。まあ、あの UC4、 あのこのキャリアモードね、まあ、3から4に、まあ、変わって一番変わったのはこのキャリアモードのね、ちょっとこうなんていうドラマティックな演出というか、まあ、最初の方だけではあるんですけども、まあ、この辺はね、かなり強化されたとこなんじゃないかなと改めて、思うので、まあこれはあのぜひね、今回あの僕が今まで作ってきたキャラクターということで、この朝倉海選手を使って、UC チャンピオンを目指すというね、まあ、モードでやっていきたいなと思いますので、まあ、あの本当に、定期的に、やっていこうと思っておりますので、まあ、これからの続きをね、また楽しみにしていただければと思います。はい、ということで、本日もご視聴ありがとうございました。また、次回の動画で、お会いしましょう。またね。